ndumiwe ndavyibuka iyo yari presentation yambwira ati vuga bakunzi ba Wakala TV ni Landry promoter ndabiruka kera ya ariko tu ni ibintu vyanyubatse yarambwira ati vuga uku gira uku ndibuka kico kiganiro ca mbere nyene cyazanye polemique zidasanzwe aho mbere umuririmbyi Roriro ambwira ko azongonga peti niki mubana so ndabwira ati AKES ibintu akakanya ntangu iganiro ca mbere Roriro ngo atanigonga atanifani muraza kumbabarira abantu muza kwibaza mu titire ko tutira amashugwe Landry promoter no nubwo yari kuba atari ngana ari kubivuga parce que ni biographie ya Wakala TV kuko mu gihe yaba ari kwaca muri ivyo vyago na twebwe twaba turiko duca muri ivyo vyago na televiziyo nzima TV online yaba iriko iraca muri ivyo vyago ndibuka igihe Landry promoter afatwa bari bajanye na Yves Bali kubera ko janye namaze kuvyikeka kuva kare gose namaze kuvyikeka bwa mbere waramuhamagaye turajana turisigura baraturekura bwa kabiri baramuhamagana namubwiye ati Landry reka kugenda aho hantu reka baze kukwironderera bati numva ubwoba no kuri kwa Mungu ntegerezwa kuja Jere ko yanavyikese cyamvuga ati yarashoye kugendayo nawe nyine akigarukana ariko cyamvuga ati Landry we ncambwira Yves Bali muherekeze Cena ranse kabisa kuko nari nzi neza yuko Landry afashwe turi kumwe najiwe sisiga ego ivyo nari ndabizi neza cyane yuko najiwe ntaza gusigara Landry woragiye je ndagiye sawa mwene data Yves Bali nago erekeza araza kuduha makuru Wamengo byose rero nayibo nuko bajaye na Yves Bali nagiye numva erega baramufunze kuri kwa Mungu hambwiye ngo bamwereke ngo baratekereza rone baca bamwambika abaminote baca bamusohora na Oleg birabaye birebi nico bwe mwace mubona ibiganiro byinshi biriko biraca ku ma YouTube channel ati muri Oleg hamwe n'umunyamakuru Landry promoter barafashwa ni byinshi yaraguye muri toilette Landry promoter ariko akora ikiganiro ego peut-être benshi navyo bazi muga yaraguye muri toilette ego microphone yaciye yononekara merci cyane kunyibutsa microphone yaciye yononekara dushatangwa kuza turakoresha telefone ivyo byose zazana kuri Wakala TV nta babikora ngaha byo gukoresha ama telefone kuri muri TV online nka microphone yaraguye muri apana ngo kugwayo bisanzwe no toilette irimwe umwanda mukuru na muto ubu ni business umwanda mukuru na muto sinzi ko mubizi bamukurayo Yves Bali rero gafise ubwenge kamushira imbere ati genda nanje ndaje nuko nawe yashika gusa hiyo onye bigaca kamubana waga akabara rokotse rero munca make nuko avant yuko nshobora kubandanya biography ya Wakala TV reka tumuhe ijambo Landry promoter na wenyene ashobore kugira ico ashikirije hama meze mbandanye biography ya Wakala TV ntiriza gutema muraza kwihangana hama mu nyuma duze dufata umwanya wo kuryoherwa na twebwe turi ngaha turyoherere gu munsi turi kumwe Landry kari mu cyubahiro cyawe amashi menshi bari ego murakoze cyane na mbere kwanza reka shimira Imana yo mu ijuru yasho gutuma no munsi tukiri bazima icya kabiri shimire muvyeyi wanje AKES DON cya gatatu nshimire ubwe mwese mwaje kumushigikira ndi buvuye kudushigikira twese muri rusange jewe nagomba ndabasabe mu kigoro kanyu mukomera amashi brand ya Wakala TV kubera ko nimba ndi ngani kuberayo mwongera mu mpera amashi imbesire cameraman Yves Bali kozo nawe ni nk'umuvyeyi wanje nawe kubera ko jewe namusanze muri Waka murakoze cyane mbabarese kubagora hama nkuko AKES DON yabivuze jewe ndi imfura ya Wakala narakoreye byinshi kandi byanyubatse gushika n'umwanya nimba ndi Landry promoter ubushobozi bwa Wakala TV ni bunini cyane kuruta ubushobozi bw'iwanje kubera ko
ndibuka yuko ko nashikanywe muri Wakala TV n'umuntu bita Shakes gushika no musena kiririmba ambwira ati hari umujama ciye ubwenge je no guza kandi yitwa AKES DON uramuzi ndabizi ngo gende muhure nawe arase projet y'ibintu vy'amateleviziyo ico gihe yari muri baki Dani yari muri baki arashobora gutahura bivaye n'ubuyu wayo ufise ariko kandi jewe na AKES DON ico gihe AKES yari hamwe ari semibira undi yari akabwa wakawaka akabwa kawakawaka undi yari semibira abana bavyibuka kera beef ya Sadbi na AKES yari gishushe aho ico gihe mbere navyo ko Sadbi yari AKES DON yari ku ifoto ya Sadbi aho amonyoye ku mutwe ico gihe ndavyibuka kera ico gihe bamaze gushika kwa AKES ndibwa ikintu cyambere nyakije ico gihe imvura yaciyigwa hari ku mugoroba namusanze muri chambre yiwe abamo kuri Ave Marie nimuzo yari yambaye ndazibuka nice hasi kwitapi yararyamye n'ama dread yarafye ndayibuka yaciye aduha waka bia ikiri mu mushinga ikiri muri projet atarayirekura akinwa wenyene bwiyo ndavyibuka imvura ikiranagwa ariyo turi iyo muri Mvi Shakes ahari vraiment mari mwezagire kubera ko sana bitakunze kabandanya umuziki AKES DON arambwira ati we ni wewe na Landry sati kunuku ya jewe ariko biri kose jewe ndamusigurira ati jewe ibintu byanje nkuruku ijambo yambwiye ndagibuka yambwiye ati uri nka laptop shasha iyo uguze machine shasha iyo uguze usanga atakintu na kimwe kirimo iyo uguze machine shasha usanga atakintu na kimwe kirimo ariko umaze kuyigura urayishiramwe ama programme urayinstall ama programme ukayigira iki n'ibiki canke iyo uguze machine yakoze urayiformata bisigura ko yashize gusigura ati ngiye ndagufute ndakubake gushasha donc ndakwistrema ma dossier yanje ayo ma dossier yiwe nayo yarayahe kunda kazi kuvumbura kuba umutananigwa n'ibindi byinshi donc izindi programme muri jewe kubera ko je nakoresha Facebook cyane ico gihe myaka cindagira Imana naho yanyemereye ariko ntivyigeze bikunda yuko ndonka umwanya mwiza nkuwo benshi muri mwebwe bari ngaha mwaronse vyoroshe kuja imbere y'amakamera hari umuhungu yitwa Fifo guys yarafise talent iteye ubwoba gushikura umunsi ndemeza neza yuko atakiona nta talent namuruta na AKES DON arabizi yitwa Fifo namusanze muri waka kandi yaragerageza uburyo bwose kuninyora mugabo je nanje cyo nabaruta connaissance nabaruta ama connection je naracengetera kwa basabi bande naracengetera narabaruta kumenya makuru ariko talasi nabaruta rero Imana nyene urabizi Imana ikorera mu bantu hari umundi yitwa yakoze ndibuka umunsi wambaye mfata ifoto na B-face on the floor nari ifoto je gusa kuri twakoze na Kingorongoro tumusanze mu Kajaga bya mujama yitwa Deco yitwa Deco niwe muntu yaciye afata niwe yatanga gufata kamera micro Deco uyu mujama arafata kamera jewe na micro undi ari kuri kamera yari bari je mugasene bwa ronki bakujyo kunyemerera nanje ko nshobora kuja imbere ya kamera mbwa AKES DON acavuga ati aravye kungene jewe niko ndanegura udukosa turi mu kiganiro niko ndavuga ati buya byari gukoguko naho byari gukoguko arabona yuko muri jewe umfite ivyo bintu ndabikeneye ndabishaka bindimwo arabona ko mfise ikintu muri jewe kandi atawundi umuntu ashobora kubikora ubwo ico kintu kimenyekana atariwe acavuga ati rero wewe wo kumenga kubona ko mbona umenga urafise ibintu wo buzi ibintu by'abaririmbyi reka ndagushire muri showbiz wowe uzokora n'igiki wowe uzovuga bijya bintu abandi batavuga nk'ivyo nyene yavuze yuko twafashe kamera turagenda mu Nyakabiga ndavyuka twe kumena Fifo nyene turabunda ebana ndivuga ko na presentation ndivuga ko yayinamika ni Landry ni Wakala TV the best and the greatest from +257 Burundian color Burundian famous say respect say perfect ndavyibuka iyo yari presentation yambwira ati vuga bakunzi ba Wakala TV ni Landry promoter
ndabiruka kera ya ariko tu ni ibintu byanyubatse yarambwira ati vuga uku gira uku ndibuka ko ico kiganiro ca mbere nyene cyazanye polemique zidasanzwe aho mbere umuririmbyi Roriro ambwira ko azongonga pete niki mubana so ndabwira ati AKES ibintu akakanya ntangu iganiro ca mbere Roriro atanigonga atanifani uripita na adabu AKES akambwira ati wewe imisi mike yagusa urabarandira promoter kandi bizogenda neza kandi sinatevye kuyibona ndibuka ko yacha mu telefona Brian ko na AKES abwira ati urepeti ko wapi urodogo mu itanifanisha kipindi cyantangura kubona amaresite rero y'ivyimburwa byo nako ndarima ikindi naco nogenda mvuze ko ni vyinshi nitwo bivamo gufungwa kugira ibiki nitwo bivamo ariko hari ikintu umuvumburo n'ikintu citwa kutananirwa umuvumburo no kutananirwa ari umutipe yakorana na AKES DON yari directeur yitwa Edi AKES DON ibintu byo gufata aba silver akabagira donc ama star ama brain akabaha ama post yabutanye kuva kera hari kujama yitwa Edi we yaraciye ubwenge bwishi ariko ni tete sana ndibuka ari umuntu wa mbere yambwiye nagitweye kuvumbura Dramat na MB Data na ba Amiri nagiye kubavumbura muri MA production atamundi muntu umwe bwigera bikora ivyo bi Jenabal baradufata baradukubagura vyatera tubwiye dufute turafuta kwera ubwoba turabifuta kwera badufashe dushitse ku kazi nico kintu nkenga nazofa nibagiye kuruta ibindi bintu byose je byanshikiye atubwira ati ye murafusi dolari ndumiwe